Police Report. Idol Dennis, good morning. Please come in. Kasaganan, nagiti kang kaming ti Torres Police, iti probinsya para kada to'y Holy Weekend, iti summer vacation. Iti agdamakit sa adan, iti naiwayat at nga plano para iti panakabantay, iti lugar, kapagpasyaran, iti kaduan, iti reto yung nakwarasma. Murnaan, nga may kanta atensyon, iti Beach Camp River Resort, iti provincial government, iti probinsya, para palang iti panapaay, iti siwatad, karegitay agturong, iti takamad lugar, tumaliklikan, iti saan nga pinakinawatan, wano, iti disgrasya, iti duglugan, ken kastamiten, iti insidente, iti panakalmes, nagpalagitnet, iti PNP, karegitay owners, na masabol, iti panangikabin, karegitay lifeguards ka, tapos iti plus, iti standby, na tumulong, ang kaso nga dagitay insidente iti panakalmes. Iti agdamakit ng rugin iti sumbak iti PNP at dan dagiti establishang nga lugar para palang kadatoy lakbay alalay kadagiti turista ng pamasyar iti probinsya ti Ilocos Norte. Namnamayan ti INTPO nga iti umay nga lawas na iti panagsangpet dagiti umay agbisita iglesia kasamitan dagiti umay pasyar nagtapo iti sa Bale probinsya iti intero nga Luzon. Iti agdamakit na ibiling galakwada, mamasabol iti anos numampay na para iti panyampuna, iti masabol iti panag-take precaution met, iti kang kami iti pulisya, nang rulo kadadaan iti para palang iti traksyon iti salmada para iwas heat stroke. Iti agdama ay Dolores ket adan dati sumbak iti mismo nga sangwanan iti simbaan iti Lawaga City and kasamitan iti PAX Police Center iti Lawag City na isa tumulong na aga mangkita sa agency trafiko iti sa Tilawag partikular iti bypass road iti sulat iti Lawag iti Kalman at dandang iti nakadeploy ng pamang iti PNP traffic enforcer iti bypass road ng sakop ti Barangay Santa Maria ken iti adugo pa nga iti bypass road iti sulat iti Lawaga mangnamnama iti PNP wagben iti anunsyoda kaya magistan, lagi sirante iti disgrasya, yung gastamitan iti saan nga panakirawatan, para panakatuya panakangilin, iti Semana Santa. Iti nagpatnag, Idol Lorenz, aumpay ito ni Bagatang, sirante, Idol dumang lugar iti probinsya, Barbaring School, iti nagpatnag, iti reto, masunga din mga warasma. At damitan, iti bisita iti PNP, Provincial Command, mamakambukas pa siya ng luna kada si Chapel, iti INTPO para pa lang kada si bukod damit at tang at ay pabasa, pinadumapay ng simbaan, iti rete umay nga whole week. Damag, Idol Dennis. Awan pa iti damag, wano update, napakasagnan deto'y bomb threat, dito na inska na ingkat. Negative pa, Idol Lawrence, iti agdamag at manarimaan iti investigasyon iti PNP. Sa mutan-mutan no kasungat threat ket bomb scare ket talagang adulot ta iti saan nga simpeng iti panagpampanunot na gipat patala numampay dito ket may bilang seryoso iti PNP tinong investigasyon sino ken anya tagapuan dito nga pangta ay doloret na pakalarmaan sigadwan ng guna kadagiti estudyante ken mangisoro-soro. Okay? Okay, magpalang muli po mismo ti NPPO, Idol, Dennis Solitio, Tatak, ISM.